Thupi a om u le nau, nu le pa khempeuh, pi le pu khempeuh Jesu min tawh hong thum ing. Jesu min tawh khat khat tha kipia ni. Bang hiam cih leh upna. Upna i nei takpi hiam cih thu maw? Tuni a thulu upna. Upna i neih takpi le i neih takpi loh zuau le a tak pen hih Lai Siangtho in a lak ding tun. Tua ciang upna i neih kei leh bang piang hiam cih leh mi senpi khat peuh in hong simmawh zo ding. Gentehna mi minthang khat peuh eng ding, mi senpi khat peuh eng ding, ahih kei leh na khat peuh lunggulh ding, ahih kei leh deih lo ding, ahih kei leh khat peuhpeuh e lungkia ding. Natna om le lau ding, huih nung le lau ding, kial tung le lau ding, pul tung le lau ding, nisa le lau ding, meikang le lau ding, migilo khat mu le lau ding. Upna a neite lau lo ding khatna. Mawk buk lo ding. Mi mawkmawk simmawh zo ngei lo ding, bang hang, aman Pasian mu thei, aman Pasian aw za thei, aman tel. A sem a sim ning maw? Tua ciang upna cih pen mi gen hi lo. Upna neih nadinga kihilh dan om in a, upna a neisa hing i cih leh mu maw za ahih kei leh khat zong upna nei hi lo. Nan lecin a zi kikhel ding um zo lo ding, a pasal kikhel ding um zo lo ding, a tate kikhel ding um zo lo ding, a nu a pa kikhel ding um zo lo ding, a unau ding, a unaute kikhel ding um zo lo ding, um lo bekbek tawh pai ding a innkuan sung pawlkham ding zong hi thei lo ding. Upna a neite tuate kikhelsak. Tun upna tawh kisai Abraham hi in a, mihingte a ding etteh ding kigen maw? Tua Abraham thu pawlkhat sim ning. Tua khit tak ciang a, Jesu in a singlamteh tung pan a zawh khit tak ciang a, sihna pan a sawh khit tak ciang a, upna neite nuntak zia ding le upna a neite Jesu in, Pasian in a, ken Pasian ka up pen mite in thei lo. Pasian in a, Pau Tawng in a Pasian um ta hi ci a lekhan le a proof le tua pen mite in thei le. En, ken um ing ka cih pen mite in thei lo. A khiatna thei lo. Eng a ka upna ama le Pasian hih pumpi in a kei hong um ta hi ci a kilatsakna khat ngom lian a ve maw? Tun tuate sim ning maw? Piancil lian 12 a neu 1, Abraham. Topa in Abraham kiangah, na gam na beh le na pa inn panin nang kong lah ding gamah pai in. Pasian Abraham hopih. Abraham in Pasian hopih hi lo ei maw? Pasian Abraham hopih. A nuntak zia, a pianzia mansa cianga hopih taksa. Tai tua samsam ni maw? Piancil lian 17 a neu 1. A neu 1 veve hi, a thupi dan. Piancil a lian 12 a neu 1. Piancil a lian 17 a neu 1. Piancil a lian 18 a neu 1. A neu 1 veve. Piancil a lian 17 a neu 1. Abraham kum 99 a phak ciangin ama tungah Topa kilang a, vanglian Pasian ka hi hi, hoihtakin gamta inla, paubang kei in, paubang kei in. Pasian Abraham. Abraham in Pasian mu hi lo. Abraham in thu ngen Pasian dawng cih maimaite hi lo. Pasian in Abraham hopih, Abraham kiang Pasian hawh. Tua ciang aman muang e. Um e, muantaksa. Ha, a thugen man, a ken mu thei takpi, muantak lo maw? Aman na sem thei takpi, hong pia thei, hong damsak thei, ken mu takpi, a cia a muang e ve tua e. Um ci khawng, muang ci khawng pen tua dan hi. Mi gen maimai tawh, kei kong gen tawh na khangin Pasian um ngei kei teh. Nang na muh masiah, na zak masiah, bangmah um thei kei teh. Na siapa na gen zong, na sianu na gen zong, kikhemna bekbek hi. A taktak upna pen hih mit in Pasian mu ding. Hih bil in Pasian aw za ding. Tua hi. Piancil lian 18 a neu 1 panin ah 33na hi in ah, 33 bang sim ziau ning e. Abraham tungah a thugen ding a man khit ciangin ama mai-ah amah pai nadingah Topa pai a, Abraham zong amah inn ah a ciah kik hi. Piancil lian 18 a neu 1 pan 33. Pasian thum pai lian, Abraham in bawnggawh. Tom gen ni, Pasian thum ten ne, a nek khit ciang kikum hoih taka, kikum hoih taka en sinsen, biaktak maw biaktak lo, uptak maw uptak lo. Abraham zong en sinsen, amaute an nesak hoih taka en. Tua cianga biaktak, uptak ci tel luai tak cianga Sodom le Gomorrah hau tung ding hi ung. Mite gen zong za ung, mite thungetna za ung, kamsangte gen zong za ung, ahi hangin ah komau mit tawh mu nuam ung ci-in ah pai ding a khensat tak ciangin ah Abraham in zong zui kik uh. Tua ciangin Abraham in ah biaktak uptak aman sem thei cih thei tak ciangin ah, tua leh Topa, mi 50, 40, 20 cihte mi hoih, thu um mi deih lo aman. Inn a neu deih lo. A mel hoih mel sia, a pil a hau deih lo. Mi hoih bek deih. Laktohna zong a kihvoi zuaufuak, a paktatte, a uisante, a gutate khong a la hi lo Pasian. Mi siangthote la, mi hoihte la. Telsiam hi a tun. Abraham in a zon leh Sodom le Gomorrah mi khat zong mu lo. Tua ciangin Pasian le Abraham kikhen, Pasian thumte zong ciah kik ta, banah maw. Tun hi takah upna thu tawh kisai a gen nuam ka tak ciangin ah, bang hiam cih leh, phalbi hun tak ciangin ah puanlum i neih kul lai ve, mihing i hi leh. Kidah kul. Khualum ciang, khualum a ding zat kul. Mipilte, mihaute tawh kithuah ciang a tuam. Inn a om ciang a tuam, nasepna a tuam. Tua bang na ni le puan i neih mah bangin, upna cih pen i gil a nat ciang, sum i kisap luat ciang, min hong simmawh luat ciang, migiloten hong simmawh ciang, mipilten simmawh ciang, mihauten simmawh ciang, thu ngen a Pasian na kam khat hong paupih leh man lian a ve. Ei lungnuam. Aw, kei Pasian hi bang hong ompih ding ci leh en thei lian maw. Thu ngenna um cih mahmah hi lo ei ve. Za. Tun Abraham tawh kisai tua ciang ci phot ni. Tun tai to ni maw. Bang hiam cih leh, bang hiam gen gen cih leh, ni khat ni tak ciang mi tampi takin ah na mittang uh tawh Pasian mu sinsen ding ah, a aw za ding ah tak ciang tua ciang na lungdam mahmah ding ah, note tektek lungdamna hang a ken thupha ngah ding hi zen ai ve. Tua ken tel kai ciang tua ko ken. Tun Lungdamna Johan a lian 1 a neu 51 hong sim ning e. Hong sim tetek ding tua hi leh mi ten telsiam ding maw. Tua ciangin Jesu in, ken a mantak kong gen in ah, vantung a kihong na mu ding uh a, mihing Tapa le vantung kikalah Pasian vantung mite a kumsuk a kahto na mu ding uh hi. A mantak kong gen ah, Jesu gen. Nungzuite in zong Jesu sihna pan a thawh khit ciang, leitungah ni 40 hong pai kik tak ciang mu kik, an ne khawm lum khawm kik, tua ciang upna kici nei pan, um thei pan. A sep tak mah, gen tak mah, sihpih ngam mah, maizumpi ngam mah, ama lam a pang mah ni tun cia khensatna nei pan, bang hang? Aman sem thei cih thei pan e mau zong. Tua mah a Jesu mihing pumpi tawh leitungah kum 30 a om sung teng nungzui a kicia khat zong kuamah um zo lo. Khat bekin um lo. A um sinsen suak, a pai suak Mary le Joseph bek a kician. Tua le tua laitaka siampi a sem Luka lian 2na sunga Simon a kici. Hih teng thum bek om hi, a kician sinsen Lazarus uh i tek ciang. Tua lo dangte sem upna nei khat om bek lo. Zuau bekbek tawh. Sawltakte nangawn Jesu sihna pan thawhkhit, Sawltak lian 1 a neu 3na, Sawltak lian 1 a neu 1 pan 11 i tak cianga nungzui teng khempeuh in zong ni 40 sung an ne khawm kik, lum khawm kik a om tak cianga Jesu pen biaktak, uptak, a thu zuihtak, sihpih ngamtak cih tel pan hi zen ahi ve. En leu ci maw, upna baih loh dan ko gen nopna hi. Tun tua upna tawh kisai hi, a gahte tawh kisai. Upna nei maw nei lo cih pen ken hong gen kei ning, na nei hi, na nei kem, tua ka simte limtakin na ciamteh inla, a hun a tun ciang, min hong simmawh ciang na kizo hia? Na maisak zo hia? Ahih kei leh lau lo in na ding zo hia? Khat peuhpeuh thong kum 10 kei dih a ci ing a, lau lo in na thuak ngam hia? Mate lian 10 a neu 1 pan a tawp hong sin. Jesu in, lau ken, thong sung hong paipih ding hi, kong hopih ding hi. Lau ken. Hong hopih le lau lo ding e. Hong hopih kei le lau pah ding e. Thong kei, lau lua, lau pah ding e. Sorry, genkhial kha hong ci mawkmawk ding. Pau tawng a kha genkhial lo, genkhial lo. Hi zo la. Genkhial lo, genkhial lo. Ken Jesu mawk biak lo, mi gen ken Jesu deih lo. Ken mu, ka mit tawh, ka bil tawh za. Tua hang. Ken Jesu mi gen, ken deih lo. Ken ka mit, ka bil tawh za. Tua hang a pau tawng genkhial lo, lau lo. Thong kum 1 kiding a ci zong om, kum 4 kiding a cite zong om. 2044 kum a meh bua. Nu Khante Phuai bang thong kiding cia kei, sia bung song sum gu sia za guk sia te khong sawl kei za. O kei sum kiding maw? Ken thu ngen, Jesu ken dong. Hih bang sum gute na, kei thong kiding ung ci hi na. Kei mawh ka leh, amau khut a khe tawh, thong ka kei sa na kei that in la. Tua bang hi lo na, kei mawh lo pi na, a man ka hih leh, ka upna man hi nong cih leh. Ka mitmu na amaute thuaksak in cia, thu khat bek ngen kha ka. Ka nget leh, Nu Khante zato tung pah, zato a, Nu Khan hai lai. Tua cianga, ken biakinn a gen lai. Ko biakinn ah, ka gen, kei siapa dong bu. Ka pawlpi mite dong bo. Nu khat thuak ding, zato tung ding, pawlpi kikhai ding ken ci. Tua le, zato tung lian, si le takta, ken thu ngen pah, Topa, sisak ken maw hong hehpih. Bang hang cia si le, pau tawng in that kici le ciang na, hong hehpih ken kuamah lau nawn lo ding, a mana nong hopih ta ken gen ding ken ci thu ka ngen le. Pasian na, sisak lo na, hingsak kik ci ni, tu dong ciang hing lai. Lettui hi, tua te khong. Lettui amah hing lai, kei hing lai. Nop kei le, na sam leu cin, mipi mai ah. Amah tawh, amau teng tawh, a vek bua. Bang hang ken hi teng ken. Nang hangsan in ciak a mawk sawl lo ka ve. Upna ma na neih le Pasian aw za ding ka ci nai ve. Ken mi a mawk gen hi lo. A kikhel le amah lungdam zaw di ve. Ahi a. Tua sumkute, tua zanghukte, tua suhukte, tua zuauphawk kawikawite, mipi sum pawlpi sum a nuam balte pen kikhel amah mah lungdam di lo maw. Tua lungdamna ci pen tua dan ahi ve. Ken gen kei le kuaman gen ngam lo di ve. Ahi a. Mi khempeuh thei le le hi te. Kuaman gen ngam lo ve. Sum pek khat hong kipia lo pi bang hang ken gen. Ken tel lo e. Ken mi sawl hi lo. Mi hong gen hi lo. Jesu na gen in. Gen in. Hong cih tak ciang, aw. Nang kia a mang kha ning maw ken dong pah ka. Lau ken, tua tan ven mang lau lai maw cih tak ciang. Kei lau lo ken ci pah ka ken. Ka lungdam lo tak ciang ken gen pah ka. Tua dan hi. Maw. Tua dan hi. Na pa ahi zong, na nu ahi zong, na sia ahi zong, kei sia ahi zong. Gen ding Pasian a kul sa ken gen ding. Heh ken. Hehpihna tawh thu ngen le lu. Lunghimawh ken. Mawk heh ken. Na mawk heh thuak ding. Kei zong min dollar teng tul hong pia a mawk gen kei lopi. Pia khat zong sum tawh kisai ken a ngah kei lopi. Van le, van ngam le hell ngam bek a thupi tak ciang a. Hell ngam a tung ding mi khat, vantung ngam a tun nading na deihsak kei leh tua pen upna man hi lo, itna man hi lo. Koi ah, Ezekiel lian 33, a neu 1 pan 12. Mi khat a mawhsa a sih ding ken mu nuam keng, a kisik a sih ding ken mu nuam ing. Tua tak ciang a, na muh a na gen kei leh, ken nang pen hell kong den nading a, gen a amah kisik kei leh, amah pen hell tung suak ding, nang pen thupha kong pia ding. A lawi ve. Pasian na sem i cih tua dan a gen ding. Tun, Johan lian 10, a neu 26. Sorry, Johan lian 10, a neu 27. Keima tuute in ka aw za in thei uh ahih manin kei hong zui uh hi. Pasian mihing i cih leh, Pasian um i cih leh, za setset ding. A tawm a tam tua hi leh, nasem i sep pan kihawlkhia zong, nasem i tan zong, i panmun an kihawlkhia zong, panmun i ngah kei zong, bangbang ahi zong, thu ngen puakkham ding, om cip ding. An pan thunget kal khat, kha khat ci khawng a cawi nete hi zong, pawlpi sum a guk nop man, mi sum a guk nop man hi um kei buk tuate. Za za kei kuamah kihta lo, amah kong gen. Kal khat an tang ding ci a cawi ne khawng, Topa'n ci hi ci, kha khat an ka tang ci khawng mipi mah gente sum gu nuam, suk zang hukte lele kong sia gen, ken kihta lo. No ken sam, na heh leng sam ken lau lo. Ken tel ka ve. An tan thungen gen ding hi. Kal khat ngen ding, kha khat ngen ding ci bang om lo hi. Pasian aw na aw ka zak kei leh an ne kei ning, ai ve. Bangtan kisai lo i zak le khawl ding, man ta. Kha khat na tang zong, kum khat na tang zong, zak kei leh bang a metna, zuaupi lel lel tua. Nai khat zong phawk kei, kha khat zong phawk kei. A sawt pen a man kan ne bek tang ngei ding. Tua sung tengin ah Satan Pasian hopih. A man kan an tang ve, a kisipah lian di ve, baih bet lo ve, i hu bei lian, i hu khawng ling daldal. Nak baih lo ve, kha khat tang ci zuau bek bek kai ve, ong en lian di ve ken. Nu Khante Gin Khan Khualte pawl a kitun tuah lai zuau phawk a, Sia Kham Nu in a kitun tuah lai ken gen pak ka ve. Gin Khan Khual, Nu Khan, no kha khat an tang ci. Gen sin a man maw, ken ong en ding, no an en thei lo, tui dawn ding, ken cing pah ding, hi man hi lo, ken dong pak ka ve. Kuamah pau ngam lo zuau phawk lo kisan Nu Khante ton cip, pon kihu. Gin Khan Khual ding to dem dam. A man takin gen ning ci leng, ni thum tang ngei tua lo khat bo zuaupi. Tua lai mau kal khat ka tang ci, kha khat ka tang ci a vet bua. Ken kawk pah ka ve. Mipi mai ah. Tua dan a kikawk kul a ve. Ken a ko hi lo. Zuau phawk phawk le mi pen hell kitung ve. Ahi a. Mi khawng khem sawm pong maw. Kha khat an tang ni tua pan ci, kal khat tang ni ci mawkmawk ke. Taxi pha kuan khawng ci thu ngen a vak lai pawlkhatte bang. Ui tawh kibang. I vak le vak den ding, i vak khawng khat nei pong maw. Mi sum nei lai tak a bulu sukin. Tua pan tua te na kha ti tu bo mawkmawk lai tak. Pasian keng hopih ken pia ding, hopih ken pia lo ding. Tua dan a. Bei lua, pia ning, Topa hiah, na tanu hiah na tapa. Thu ngetsak hen la, amau kam panin ah ka lungtang sung bang pulaksak in, thupha hong pia in, hong damsak in, hong honkhia in. Ka inn ding, ka mawtaw ding, lunggulh ing, ken zong zo keng hehpih in. Na tanu sam ning, na tapa sam ning, thu ngetsak hen la, nang thupha hong pia in. Na cih a na vei lo leh tua pen Pasian thupha hong pia ding. Tua bang lo pi in ah, Topa tua cih cih leh, dawi a tua kingah lo ve tua. Tua bang kingah lo. Pasian mi zat ten thu ngetsak leh, thupha kingah takpi ve. Amah sawl hi lo ding. Ahi hang Pasian keng hopih hi. Cia a man taka ong gen le tua bel hoih taka tel ding in. Tua bang mi i san ding pen sumgu nam hi lo ding, cianpha nam hi lo ding. Zi lai lai pasal lai lai nam hi lo ding. Pawl deidan, mi deidan hi lo ding. A innkuan sung makaih zo sinsen ding. Mi gensiat kisa lo, a man kan a man nungta hi ding. Tua hi le bel muanhuai. Maw, tua ken na na le kinga lo. Ahi zong vangliatna a nei lo pi pen doctor ahi zong, pontual set ahi zong, master ahi zong, tua pen Pasian mi za thei lo. Vangliatna nei teitei ding. Pasian kei bang hopih hi. Dam ni ci, thupha ngah ni te, suakta ni te, kikhe lo. Tua bang dana pau thei zel, a man kan muh theih sinsen om zel ding. Tua i kei le Pasian ahi lo. Kuamah om kei. Nang le nang zong tua maw. Taipih ning tun maw. Kong it mani, leitung buppi, bang hang, 2020 tung to ding ve. Tua cianga mi pen Pasian a pilna kisat nang sa pil zo tan vat ding. Hauna kisat nang sa hau tan vat ding. Na man kei le. Nen bo. Damna kisat le, a dam thei na na lut lel ding. Gilona kisat nang sa gilo zong pai ding. Hi lel. Hatna kisat nang sa hat zo tan sual ding lel. Pasian dan, na le cin. Nidang lai na Piancil lian 6na, Piancil lian 18, 19na sung khawngah Goliath-te hun lai-a mipi kua kua pi sawm sawm pha, kum 600 nungta, kum 500, kum 900 nungta, Pasian in ah na ngak tak maw ci, mei tawh that, tui tawh that le lai. I zawh loh dingte pai ding le lai. A lawh tu dan. Ina, tun i Korin masa lian 15, a neu 5 pan sim ning hi. Upna cih bang, upna na nei hiam, ka nei hiam kisit ding. Upna i neih leh leitung kikihta lo. Nai khat sung, ni khat sung na lunghimawh mante a zong thu ngen le Pasian. Thu ngen cih tak cianga zuaupi tawh thu ngen lo ding. Om cip ding tawh kikal ding. A phi i ngah dong, i mit tawh mu mah, i bil tawh za mah, i ke lum cih i mang pante tan kia maw. Khat te i ngah dong, an khawng ne la la se lo ding, bak la la se lo ding, mi khawng an khawng se lo, om cip ding, lum cip ding. La zo sim, thu ngen, lum, tua teng thu bek sem ding. A sawt pen ni nih sungah kiza teitei, kiza sensen hi ziau lo. Tua ciangah ha, an ngawl tak se le, thu nget tak se le, Lai Siangtho sim tak se, inn ah om tak se, Pasian zuan tak se ci pen nang thei ziau ding. Tua ciangah nang leitung kihta na. Tua dan hi. Tun i Korin masa a lian 15, a neu 5 pan sim ning hi. Upna a ci, upna nei a ci kuate. Tua ciangin Peter kiangah kilang a, a zomah sawltak 12te kiangah kilang hi. Tua ciangin thu um mi 500 val tungah thakhatin kilang hi. Upna cih pen mi gen hi lo. Amau mit tawh mu sensen tua a biak Pasian pen. Amah hing, a hing hi ven, a si lopi. I lawmte Pasian dana singbu khat, sawngbu khat a bia hi lopi a. Hing sinsen Jesu ken mu kai ba ka mit tawh. Kua vei bang mu ta kai maw? Ka pianthak zawh Jesu ken mu sinsen. Mary zong ken ka mit tawh khat vei mu. 2011 kum ka mit tawh mu sinsen Mary. Ken mu. Mary pen sim aw dei lo. Mary bang pa keng ding, Mary bang ina ngamute pa keng ding, tangvalte pa keng ding. Mary bang ina vantung mi tawh keu thei ding ina. Ucing Mary bang kei zong na aw za nuam ing cin tua banga Mary pa tawi ding. A lo. Luka lian 1 neu 48. Mi khempeuh a khangkhangin Mary pen pa tawi ding cing hi ta. A hang Mary min tawh thu ngen kan heh pen a tawh. Na nget lai siah pang tung ngen kei inteh. Jesu in ama min, Jesu Kha Siangtho Pa Pasian hih teng thum bek ei huh thei. A dang khat hong huh thei om lo. Tua. Maw. Tua pen ina tawh kong gen hi. Mi khemsan takin. Nang sia zong um ken, kei sia zong um se ken. A man taktak Lai Siangtho tawh a kituak hiam tai khawtin, a kituak zahzah um in, a kituak lote um ken. Mary min tawh thungetna ding om kei. Mary a gensiate vanggam tung ngei kei te khang ina. A nih a hoih tak kong itna tawh kong gen hi. Bang hang, Mary bang lian a numei a kici mihing khat bek Pasian a dia singam a a sem lah om ngei kei. Mary bang a sawtpi tak Pasian a sem lah kuamah om ngei kei. Mary kam khat bek lah pau khial ngei kei. Mun khat bek a khial ngei kei. Zong om vet lo. Pahtawi un ci maw ka ve. Luka lian 1 a bup in sim. Pahtawi ci sana sel, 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 sel. Na khang vanggam tung ngei kei te. Mary pahtawi nading munah pahtawi ding. Ka tanu aw, ka tapa aw, na nu, na sanggamnu Mary bang na pa keng siangtho inla, vantung mi tawh keu thei, Pasian tawh keu thei dingin ah hoih takin hanciam in i cih kul a i tate. Na mu hia? Khang, a khang khang in ah a ci ve le, Lai Siangtho na. Pahtawi ding ci. Tuni takah thu um mite thakhat in mu hi, 500 val in. Maw. Jeremiah lian 33 a neu 3, kei nong sap kong dawng kik ding. Na theih ngei nai vet loh a ki-im thusim zah kong gen ding. Bang hang, tuate kihuau sim, tuate dam ding, tuate thupha ngah ding, tuate kihonkhia ding, thu ngetsak in, va lawng in dam in, amate kilim kik ding, hotkhiatna ngah ding, gospel cih tua hi ve. Ni khat ni ciang kei gospel kong vak tak ciangah, Huihpi tawh keng vak lo ding. Mi neihsa in thupi kei vak lo ding. Dam, a dam ding om hi. A suakta ding om hi. Kikhel lo. Pasian honkhia ding hi. Tua banga ka gen theih ding a Pasian vaksak ding. A tawm a tam nen le cin om hi no. Bang hang? Hih takah ka om hanga leitung mun tuamtuam ah Pasian in ah phone pan ka thungetsak, online pan ka thungetsak a mi a damsak, a suahtaksak, thupha a piak. Malaysia khawng koikoi ah, leitung ah, Australia khawng ah zong koikoi leitung bup-ah mi tawm lo. A ken a mimalte gen lo ding, bang hang kul lo. A hun tu tak cianga gen zawh lo zah dong Pasian in ah a dawksak hun tung ding tua hi. Tua pen tun upna tawh sai hi. Hong sim kei ning. Jakob lian 5 a neu 13 pan 17. A cina na om vua, a dam lo na om vua leh, lungkham na om vua leh, na pawlpi sung vua upate sam un thu ngetsak leh, na natna uh dam ding a, na mawhna mai ding ci lai hi. Tua tak cianga na cina, mi cina damsakna himhim pen leh, dawi hawlkhiatna himhim leh, Pasian aw zaktheihna pen, hih thum pen a himhim a upna picing khat himhim leh, Pasian mizat hi ing a ci khat himhim pen a neih ding aana a tawm a tam. Hehpihna tawh lunggulh inla, koi dan a kingah thei gen ning e. Ka Pasian hehpih in. Hih na kammal sung mu thei ci mawk hi. Dawi hawlkhia ding, mi cina damsak ding ci mawk hi. Hih koici dan a ngah thei ding ka hiam? Thu hong pia in, hehpih in ci-in ah thum thum inla, om cip inla. Na lampai kawm, na lungtang tawh mi khat tawh na kiho leh, na kam tawh na pau a tuam, na ngaihsutna, Pasian keng hopih in, na aw za nuam ing, nong hopih leh na thu mang ding hi. Ken na cih bang lian, gen a gen ding hi, pia a pia ding, sem a sem ding hi. Hong hehpih in ci-in ah na lungtang sungah sam ding aw. Tua hi leh a hun ciang Pasian nang hong hopih. Tua ciangin ah Lai Siangtho sim tete sim ding. Ci nuam nuam lo kisai lo. A tawm a tam nisim a sim tete sim ding. Lai Siangtho i sim nuam lo ni ni pen Pasian nang thupi kei teh, kihta kei nge, nang thupi kei teh i cih nai ve a tawm a maw. Tua ciang tua Lai Siangtho pen bang hang sim ding hiam cih leh, Mangmuhna lian 1 a neu 3. Hih laibu a sim mite mi hampha hi a, hih thu kigente ngai-in, hih laibu sungah a kigelh thu a zuite zong mi hampha mahmah ahi uh hi. Bang hang hiam cih leh hih thu kigente a tun ding hong nai ta hi. Lungdam hi. Mangmuhna lian 22 a neu 7. Hih laibu a sim a zuite hampha, bang hiam cih leh kei pai pai ta ding ci. Mangmuhna lian 22 a neu 18 pan 19. Hih laibu sungah thu khempeuh a hemkhiate le a behlapte vangam tung ngei lo ding, Jesu gen. Hell le van bek hi a tawm a, lungdamna thu pen vangam tung nading. Tua vangam tung nading nuntakna le theih ding pawlkhat om ahi ve. Tua theih dinga mittang nei veve sim ding, ei mittang tawh kam i neih veve a ginga sim khia ding. I sisan a tengsak ding tua. Tua tawh nungta ngiat ding. Tua cianga mi kiang ki-al tung zong ei lau lo ding. I kong kikiu ding, Pasian thupha pe. I tui bek thu ngen ding. Ken khat vei san ka ve, an ka tan lai-a, 2024 kum i Pasian hong mu hi maw, teti. Topa aw, ki-al tun hun tak ciangah bangci nungta ding. Tuite sisan piang le, tuite muat khin le, pulna na tung le bangci nungta ding. A phi khat pian hehpihna tawh mi hanthawn nuam ing. A le kei le kei kikenna ken ci. Ka tui zitan bu sung tui lumsak, a lum hel ina, tua thu pia ka ve. An ka tan lai tak hi. Hih tui aw, thahat a piak ta, damna piak ta, Jesu thu kong pia ci, ka san ta hi. Ka dawn le, ka ci a ling keu, ka lu a vai, ka met a mang kei pen, kan an tang kai cianga. An ne nuam nai lo kai ciang. Tua tui ka dawn lian le, ka tha a khap lian maw ka ve. Han lian. Tua ciang Pasian a zik ciang hopih lian. Ni khat ni tak ciang tui a muat zong na sisan a piang zong na thu pia lecin tua tui pen siang ding. Tua tui pen thahatna piang ding. An om kei zong na tua tawh nungta thei ding ci pen Pasian a phing pia hi. Pasian mi thahatna taktak hi. Nan lecin na mawk kikal a na tui dawn thei lo ding. A hun tung ding. Na tui in kang ding. Tui in khang mang ding. Tui bekbek tawh a tamzaw Pasian mi that ding. Nen tu khatna. Nihna tuate pen kuate ci leh numei pasal paktat angkawm den na muh loh hang mite pen a sim a sam a, a za nei tawh a za nei lo tawh, ai, numei pasal lam mi tuk mang khin. Tanglai Pasian ah mi a thah pen a tamzaw a 99% pen numei pasal paktat mi bek, makaite ta le makai lo ta le na muh loh hang pon tua silh khawng a man ka na sak le a lungsim tawng tak a paktat mi bek a lawm a tanga 99% vek vua. Tanglai nen aw. Lai Siangtho tun gen ning maw. Ning sim gen ning, gen ning. Piancil lian 6 a neu 1 pan 13 na sim maw. Tua hun lai Pasian thu tam mahmah. Piancil lian 18, Piancil lian 19 a bupin na sim maw. Tua hun lai tam mahmah maw. Tua pen Judah lian 1 a neu 7. Peter nihna a lian 2 a neu 1 pan 6. Peter nihna a lian 2 a neu 14 pan 21. Simsuak. Luka lian 24 a neu 36 pan 51. Sorry, Luka lian 17 a neu 26 pan 37. Mate lian 24 a neu 36 pan 51. Korin masa lian 10 a neu 6 pan 11. Hihte pen bang hiam cih leh, tanglai pek a kamsang hi ta, siampi ta leh paktak vive a, zaza phial mah om tak ciang a Pasian golum, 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 thalum. A mipite tawh that khin hi. Tun zong kong pai kik tak ciang a, tua bangin ah lungtang sisan om leh kong that veve ding hi ci-in ah Pasian lai tawh koih. Pawlpi tawh buai ken. Minam tawh buai ken, hehpihna tawh. I minam it ding. Minam vei lo nong sa leh ka vei dan puak kham ka ve maw. Ahi zongin a khatna pen tua hi masa lo. Koici nuntak taktak ding, Pasian aw za thei ding a khatna tua. Tua i vei kei leh khat zong man lo. Nidang ciang ah minam ka veina lai khan pai ding maw. Lungdam. Tuni-in ah hehpihna tawh bang hang gen ka hiam cih leh, na mawk kikal ah upna kisam ding na hih tak ciang ah, upna cih bang hiam cih pen, na haksat laitakin ah a dang pai in, na khan sungah a sawt penpen ni nih thu ngen antang in, upna a kicih ngah ni teh. Kong sem ni. Na kikhop a na khang ngah kei ni teh. Na lam a ngah kei ni teh. Na lam kei uh ngah kei ni teh. Na khang in. Na khan ah tawh kikal a sawt pen ni nih a man kan. Lum, na lup kei thu ngen, a kei Lazarus sim. Tui koih a dang an ne lo. Hoih takin om khinkhian in. Upna tua ci ngah pan ni teh. Tua dan maimai tawh na khang in ah kum 1000 na kikhawm zong, na kituam zong, na kituam kei zong, na khan ngah kei ni teh. Puantual na silh zong na khan ngah kei ni teh. Doctor a vekin na ngah, ngah ngei kei ni teh. Kong siang kei ni. Kong it man hi. Upna na neih kei leh natna khat ngom leh lau ding. Huih nung leh lau ding. Nisa leh lau ding. Kiatu leh lau ding. Khuadam leh lau ding. Nisa leh lau ding. Tuikhang leh lau ding. Meikuang leh lau ding. Thau khat gei leh lau ding. Upna na neih leh, Topa thau ging mawk ve. Ha Topa kiatung, Topa huih nung, tuikhang bangci ding, kei koici ding, thu ngen leh Pasian na thu pia ding. Tai in ahi zong, lau ken ahi zong, thu pia, lau leh lau lo hi ziau leh. Mi a siang na si lo ding e. Tua dan e. Maw. Pata kha soi min, min thana pata tang hen. Upna a kici ngah teitei ding kong deihsak man. Tua hi a khiatna. Nai ne. Kei upna cih pen mi khia pan ken ngah lo. Kei le kei Pasian hopih tua ciang a, aw, upna hi bang maw cih thei ka ve maw. Mi khat in gen na a, tu mi teling i thang kisai kei, nang thang a pen nai lang khan kei. Na gilnat ciang tua na sang a kizang thei hia? Na inn bill, na sum kisap ciang kingah hia, na mawtaw pei tap ciang kingah hia? Tha ngah cih pen khem na pia ve. Upna man na ngah masiah na tha ngah pen khat kizang thei lo. Lai Siangtho sim nuam lo, a dang sim nuam zaw. Lai Siangtho thei lo, a dang thei. Lai Siangtho tel lo, a dang tel. Na tha ngah pen zuau e taka. Nopna pen taka zuau e. Hih sanga thupi lo leitung om lo. Hih tel mahmah ding, lumlet ding. Hih sung bang teng om, a taka na khut tawh at khia ding. Lai Siangtho sim dah. Mawk sim lo ding, at khia ding, tei ziahziah ding. Pasian bangzah om, khat om maw, nih om maw, thum om maw, kan khia ding. Hell khuk sung koi taka om, vanlam koi taka om. Pasian mi za kua, koi taka bangzah om, a taka lai sungah ciamteh ding. A rak khia ziahziah ding, a tihciah taka. Vantung om a cih koi taka mun bangzah om, hell khuk sung mun bangzah om. Samsiatna ngah ding kua teng, vangam a tung ding kua lian teng, vangam kuate lut lian, hell khuk sung kuate lut lian, na khut tawh at khia tei khia ziahziah. Tua banga na om tak ciang na khawl theih kei, ka khawl theih kei leh Pasian in a hong en gige na, hong hopih ding. Hih teng sim aw, hih teng na sim ung ci ding. Tua ciang a, aw, Lai Siangtho sim ta kici in kithei pan. Tua dan hi. Kum 1000 Lai Siangtho sang na kah hang Lai Siangtho sang sia na sa pan na khang in thei kei te. Hong siang gen hi. Lum ci po. Tawh kikal lo. A sawt pen in a man kan na om ci po. Vak le tu kum a kiu kiu. Tua bangin a kum khat in nga vei, 10 vei na san le cin. Tua ciang khat vei tete ngah ding a, tua ciang, aw, upna tu nei pan ci ding a. Hong siang gen hi. Nan le cin ni khat ni ciang kei leitung ngah kong vak tak ciang a, tua a ui vak teng bang lo te ka. Dam ni ci lo, suak te ni te. Kikhe lo. Haksatna tua khat ni te. Mipi mah in gen ding ka ve. Tua ciang a, mite na Pasian om takpi ve. Kei dam takpi, kei suak takpi. Ciang na muh tak ciang a, pau tawng in a Pasian nei takpi ci thei ding na. Tua ciang mite in Pasian mu ding. Lungdam. YouTube na koih ko hehpihna.